pasado ya días, meses, milenios. Quizás este sea el día que llegue mi Salvador. Pero ¿qué diferencia habría con el resto de esta interminable condena? Todos aquellos que quisieron serlo murieron en el intento. ¿Cuántos guerreros confiados en la protección de sus dioses fracasaron? Si después de todo habían realizado todas las debidas ofrendas, ¿qué podía fallar? No existe fuerza entre los dioses capaz de acabar con mi maldición. Siento que alguien llega. Él viene por una gloria más grande que el premio. Hasta ahora, todas las que se internaron en este laberinto cayeron bajo la cólera del guardián. Culpa de su codicia por el oro, mi cantor, mi carcelero, mi dueño.